Ada pangeran nih, pangeran nggak dia? Yo, apa terus katanya pangeran nih? Pemanen no pasar pak, waduh, tak sekali man. Pemanen kate zikir, kate solawatan, tarik sis, monggo, semangat ki. Coba sallu ala Nabi Muhammad ngoten lho, sholli wa sallim alaihi. Iku sing diajarno mbek wong pinter biyen iku, mbek kiai-kiai ulama apa itu. Iki tarik sis bahasane endi iku ya? Ajarane sopo? Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Pekom pagi kurang bengok sana. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah alladzi bi ni'matihi tatimmus shalihat wa bi dzikri salihi ibadihi tatanazzalur rahmat wal barakat was sakanat wal khairat wal masarrat bi jahi sayyidis sadat wa tadfa'anna al afat wal ahat wal baliyat wassalatu wassalamu ala sayyidil kainat Sayyidina wa maulana Muhammad Imam ahli dunya wal akhirat wa ala alihi dhawin nufusit tahirat wa ashabihi al-anjumiz zahirat Allahumma la aisha illa aishal akhirat farhamil ansar minhum wal muhajirat Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim rabbi faj'al mujtama'na ghayatu husnul khitami wa'tina ma qad sa'alna min 'atayakal jisami wakrimil arwaha minna bilika khairil anami wakrimil arwaha minna bilika khairil anami wablihil mukhtar anna min salatin wa salami amin ya rabbal amma ba'd. Yang sama kita muliakan, kita hormati, kita cintai dan kita taati segenap para alim, para ulama, para asatid, para kiai, para tokoh masyarakat, para sesepuh yang mudah-mudahan semuanya diberikan sehat walafiat, panjang umur penuh taat, kita semuanya mendapatkan keberkahan dunia sampai akhirat amin ya rabbal. Dan tak lupa segenap hadirin wal hadirat, muslimin muslimat daripada pecinta baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi. Mudah-mudahan duduknya kita, kumpulnya kita di malam hari ini diberkahi oleh Allah, diridhai oleh Allah, diridhai oleh Rasulullah, dan mudah-mudahan mendapatkan syafaatul uzma dari Nabiuna wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sehingga di dunia selamat, kemudian di akhirat juga selamat. Amin ya rabbal alamin. Tidak ada yang lebih penting daripada kehidupan seperti selamat. Mungkin apa nggih? Dunia wake jabatan tukul gak selamat belain bahaya. Gak selamat percuma hidupnya. Gak selamat tertipu dia dengan foto kanan. Dunia dan isinya ini ujian yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala.
Cuman kendaraan, Pak, untuk mengantarkan kita ke surga atau ke neraka. Untungnya kula sampean sing tinggal daerah di Sedarum. Tekan Madinah pirang kilo niki, Pak? Jauh nggih. Jauh. Tapi kula mbek sampean tadi umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi Nabi Muhammad. Ana sing cedhak, Pak. Bahkan hidup satu zaman sama Nabi, melihat Nabi, kaisa dari umat Nabi. Kabriman Nabi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Mereka para sahabat as-sabiqun as-sabiqun ulaikal muqarrabun. Orang-orang yang mendapatkan keistimewaan yang hampir-hampir kita ini enggak bisa mengalahkan. Apa amalane? Cedek ambek Kanjeng Nabi Muhammad. Nabi Muhammad ini satu-satunya makhluk yang paling luar biasa, yang paling sempurna, yang paling dicinta oleh Allah. Bahkan alam semesta dicipta karena Nabi Muhammad sallallahu alaihi Habibullah, kekasihnya Allah. Maka apa yang dekat dan siapa yang dekat dengan Nabi Muhammad, maka dijamin dekat dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Sing duwe donya, sing duwe surga, sing duwe alam semesta iki, makhluknya itu cuma Nabi Muhammad. Sertifikat SHM iki milik Kanjeng Nabi Muhammad. Kula ambek sampean iki numpang. Ki, numpang gak melok aturane Nabi. Fakhruj min tahta samai, metuwa tekan nisore langitku, jadi pangeran hadis qudsi. Gak gelem meloki aturane Kanjeng Nabi. Metuwa tekan nisore langitku. Nang ndi sampean? Iso. Urip nang bulan, mati, Pak. Bulan dan semuanya planet-planet yang ada di angkasa sana. Iku yo kabeh asbabe Nabi Muhammad. Ya kula mbek sampean iki wis ule-ule undi, Pak. Apa jare pangeran wis, apa jare Kanjeng Nabi Muhammad? Nabi Muhammad ngomong selamat tak syafaat. Oh, selamat. Gak didelok ame Nabi. Waduh, naudzubillah. Masih yo suki. Masih yo dukur jabatane delokan wis engko. Nasibul akhirat. Naudzubillah. Wa kuntum azwajan thalatha. Fa ashabul maimanati ma ashabul maimanah wa ashabul masy'amati ma ashabul masy'amah was-sabiquna as-sabiqun ulaikal muqarrabun fi jannatin na'im thullatun minal awwalin wa qalilun ij'alna minal qalilin insyaallah. Amin ya rabbal. Termasuk golongan yang sedikit di akhir zaman, tapi yang mengungguli daripada orang-orang yang bahkan dekat dengan Allah dan Rasulnya, karena mereka mempunyai kedudukan di sisi Allah, di sisi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal. Dari selamat, Pak. Dari selamat nak dunia ini. Masih udah enak dak popo. Masih melarat dak popo. Masih ndak duwe dak popo. Sing penting selamat. Ono Pak seneng. Ono nggih. Sallallahu alaihi Nabi Muhammad. Ya apa carane selamat, Beb? Dak ono dalane wis. Gaya aturan dhewe dak bisa. Kula bisa sampeyan iki duduk nabi, duduk rasul. Dak ono malaikat Jibril teko nang ngene. Israil sering nggih. Ini apa nggih? Jibril mrene. Wis dak ono, Pak. Ada tugasnya malaikat Jibril setelah Rasulullah SAW tidak lagi hidup di dunia. Ada beberapa hal, cuman langkah, namun juga dalam beberapa hal itu juga terkait dengan musibah. Jadi aja seneng nih diparani malaikat Jibril nih kalau nabi nih, kalau nabi ngono, alhamdulillah aman, tenang gitu, Pak, tenang betul pengeran. Tapi kalau kita sendiri, Pak, siapa kita ini? Kadang ibadah nggak tambah cedek nang pengeran, tambah atur tekan Gusti Allah. Ono, wah kayak kata banyak, orang kadang menunaikan zakat, gak ikhlas.
Orang kadang umroh haji yo gak ikhlas. Kadang sholat yo gak ikhlas. Iku gak diterima lho Pak ambek pangeran. Kula ambek sampean iki untung dadi mati Kanjeng Nabi. Wis iku tok kuncine wis. Dudu mati Kanjeng Nabi. Waduh Pak, soro mlebu surga Pak. Soro mlebu surga iku. Kula ambek sampean iki diitung-itung kalkulator ngoten. Dikalkulasi kabeh amaliae bendina mulai tangi turu sampai turu yo. Akan ibadahnya apa maksiate? Gak ngompak semet iki. Ibadahnya maksiate? Oh ngaku aku. Akan naudzubillah min mulai melek. Terus delok aurat. Terus delok apa? Uang ambil penuh rasa benci, dengki, iri, hasud. Terus ambil ayunil khainin, delok ambil waduh welek. Ya, delok ambil ngene. Delok enggak seneng iki lho, ya. Tak ono seneng, ono kancane seneng, ono tanggane seneng, waduh jarang Pak. Ono delok kemarin tak santet. Naudzubillah min ono apa badan? Kak ngaku sampean. Sallallahu alaihi Nabi Muhammad. Pemane cangkem, Mbak. Tamu itu urus rasan-rasan. Nang pasar bu ibu rasan-rasan. Mbek blonjo iku lho rasan-rasan. Mbek masa ya mbek rasan-rasan. Nyambut gawe nok jero omahe ya rasan-rasan, bersih-bersih ya rasan-rasan. Mbak ya rasan-rasan. Aduh sampai rasan-rasan. Ono. Aku sallallahu alaihi Nabi Muhammad. Ayo wis nyekel Quran ping piro sedina pirang jam? Hah? Bu pirang jam nyekel Quran Bu? 14. Bu abu kana itu abu ini temenan abu ini katanya mlebu surga tekan ndi kalau bisa meninggal di dasal-dasal nol udah iso. Duduk syafaatin Nabi Muhammad sallallahu alaihi Nabi Muhammad. Quran itu nek Ramadan enggak dicekel. Dina bang nggih. Potongan nyekel YouTube nyekel HP. Tangi turu nyekel HP, sampai turu nyekel HP, mati kok HP. Nauzubillah min. Anak nangis iki lho HP. Waduh. Jajali HP wae. Didongengi Kanjeng Nabi, diajari maca Quran, dikenalno sapa iku pangeran. Ono Pak. Ono sampe ngajari anake. Sapa le sing nyetakno alam le, sapa le sing gawe langit, sing gawe bumi, sing gawe pohon iki, sing gawe nyamuk, sing gawe manusa, sing gawe kabeh sapa. Kaon lali. Salat lho ku sampe sampean iki, mosok khusyuk ta. Ayo coba ngaku eling apa nek salat? Allahu Akbar, eling sawahe, eling sepedahe, eling cicilane, eling pang mekar. Nggih. Sallallahu alaihi Nabi Muhammad. Eling opo wis kala macem dieling. Pangeran enggak dieling. Ada pangeran iki. Pangeran enggak die. Yo, apa terus kate eling pangeran iki? Kapan eling pangeran, Pak? Engko nek Israel teko. Nek Israel teko baru ya Allah tobat ya Allah. Sallallahu alaihi Nabi Muhammad. Pemane no pasar, Pak. Waduh. Tak sekali, Mon. Pemane kate zikir, kate selawatan, tarik sis. Monggo. Semangat iki. Coba sallu ala Nabi Muhammad ngoten lho, sholli wa sallim alaihi. Iku sing diajarno mbek wong pinter biyen iku, mbek kiai-kiai ulama apa itu. Iki tarik sis bahasane endi iku ya? Ajarane sopo? Coba sallu ala Nabi Muhammad, sholli wa sallim alaihi lho, pahala. Berlipat ganda. Pemane mlebu bahasa maca zikir la ilaha illallah wahdahu la syarika la lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa hayyul la yamut bi yadil khair wa huwa ala kulli syai'in qadir. Ada kulli dzarratin alaf marrah. Diriwayatkan dosa-dosa ini sing gede dihapus oleh pangeran.
diangkat derajatnya 1 juta kali lipat. Sopone wong dzikir di antara orang yang lupa, bahkan di tengah-tengah orang yang maksiat. Krono kakam, nek sampean dzikir nang musala ya umum, Pak. Maksiat nang musala iku udah umum. Nek musala HP yang delok YouTube terus delok aurat. Terus rasan-rasan teleponan. Waduh. Terus kapan kata ibadah kena iku lho sampean iki. Pemane kongkon tahajud ki. Kongkon tangi bengi sak durunge subuh qadaan lillahi ta'ala. Istiqomah. Qadaan lillahi ta'ala. Jam piro tangi subuh? Menika tahajud ki. Alhamdulillah. Bapak disiram Bapak Ibu tahajud Bu. Nabi Muhammad itu waju'ilat qurratu aini fis shalah. Allah menjadikan kesenangan hidupku adalah menunaikan sholat, Pak. Duh, kok bisa kita orang ini umat Kanjeng Nabi tidak senang sholat itu ya apa? Senengannya Kanjeng Nabi itu enaknya dindi sebab apa enaknya Pak sholat Pak? Ya kok biyen sampean ambek calon bojone biyen pas kate kawin niku waduh telepon terus. Chattingan terus nom-nom. Oh kesem-sem terus kasmaran terus seneng terus untuk chat titik. Sallallahu alaihi Nabi Muhammad. Bunga terus saat ini, Pak. Seneng. Apa? Ambek Markona, Beb. Juminten nek kawe. Waduh. Tak ono sing luwih ayu timbang iki. Juminten. Ono juminten iki. Boten nggih. Sholihah insyaallah. Amin ya rabbal. Masih juminten sementing sholihah. Ini Nabi Muhammad SAW mengajarkan apa? Kok Nabi Muhammad itu hobi sholat? Apa sirnya? Apa hikmahnya? Apa nikmatnya? Hubungan dengan Allah, Pak. Hubungan dengan Allah Rabbul Alamin. Tahu nggak bermesraan dengan Allah? Kita orang ini sholat itu krono terpaksa, Pak. Kok gak diancam sampai pangeran gak sholat mlebu neraka, mungkin kula sampean gak kompak. Ayo coba tak takoki jujur loh. Subuh gak diwajibno sholat apa enggak? Koro. Potong mani sholat. Krono gak paksa mlebu neraka weh. Akhirnya sholat. Padahal kenikmatan itu tatkala kita sedang sholat. Wa ma khalaqul jinna wal insa illa liya'budun. Karena manusia ini dicipta untuk ibadah yang paling sakral, yang paling formal, yang paling indah, yang paling sempurna adalah tatkala kita sedang sholat. Nek menuso dipakai jasadnya, zahirnya, batinnya, hatinya, rohaniyahnya kabeh melawan Allah dengan maksiat, lawani daripada taat atau ibadah, pasti bakalan rusak, pasti bakalan hancur. Kayak istilahnya HP gitu, Pak. Oke. HP digawe telepon, digawe gulek. Ngulek-ngulek sambel sampai. Rusak apa enggak? Rusak. Pemane kate digawe malu paku nggih. HP digawe malu paku, dikira waktu. Rusak. Dan Allah menciptakan kula mbek sampean manusa gawe ibadah. Dan yang paling indah, yang paling sempurna daripada ibadah itu adalah tatkala sedang sholat. Bahkan dikatakan dalam hadisnya Rasulullah SAW, setiap sendi kita ini itu kullu sulamah alaihi sodaqah, ada haknya untuk disedekahkan, yang diminta oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan itu juga jadi hujjah alaina, penuntut bagi kita semuanya. So ngomong gak duit-duit beb, gak iso sedekah ndak, sedekah gak kudu duit. Nek kula sampe nak duit-duit. Tapi nek ana duit yo sedekah ambek duit rek. Ojo engko dalil, iya beb iso dengan tasbih beb, iso ambek salat beb, terus aku tak simpen duit beb iso sedekah salat ambek tasbih ayo ndak. Sing duit-duit sedekah ambek duit. Yo ditambah salat ditambah tasbih.
Tapi sing gak duwe, ya ojo ngalasan gak gelem sedekah. Sudah diajarkan oleh Rasulullah melalui lisannya para sahabat yang tanya kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Dzaba ahlud dutsur bil ujur." Ya Rasulullah, wong sugih ku nyalep amale kula kabeh. Rasulullah enggak duwe. Rasulullah isok salat kaya salate kita, isok poso kaya posone kita, tapi isok sedekah kita enggak bisa sedekah. Ya Rasulullah enggak duwe apa-apa ya Rasulullah. Karo ta nek tasbih iku sedekah jare Rasulullah. Karo ta nek tahlil iku sedekah, nek tahmid iku sedekah, nek takbir iku sedekah. Setiap zikir itu adalah sedekah. Paling sedikitnya pahala sedekah. Bahkan bisa lebih dari itu, Pak. Luwe-luwe dengan sedekah. Ala unabbiukum bi khairi a'malikum wa azka inda malikikum. Wa khairul lakum min infaqid dzahab wal warik. Amin antal kau aduakum fa adribu a'naqakum wa tadribu a'naqakum qalu bala ya Rasulullah qala dzikrullah atau kama qala sallallahu alaihi wasallam. Maukah kalian aku berikan kabar bi khairi a'malikum wa azkaha 'inda malikikum, yang terbaik daripada amal kalian dan yang paling suci, yang paling bersih, yang paling betul-betul diterima di sisi Allah. Wa alfa'iyya fi darajatikum, yang paling cepat menaikkan derajat kalian. Wa khairul lakum min infaqid dzahab wal warik, dan lebih mulia daripada kalian sedekah emas dan perak. Wa min antal kau aduwakum, dan bahkan daripada amalan kalian berjihad di jalan Allah. Fayadribu a'naqahum wa tadribu a'naqahum. Fayadribu a'naqahum wa tadribu a'naqahum, sehingga musuh kalian menebas leher kalian atau kalian menebas leher musuh kalian. Lebih afdal dari itu semuanya. Ini bukan berarti terus kau oleh jihad, Pak, terus milih sedekah, milih zikir tinimbang jihad, bukan. Tapi ini juga merupakan amalan yang besar tatkala kita tidak wajib jihad. Pembahasannya seperti itu. Engko aja luas ono perang, Indonesia dijajah, kula mbek sampean wis zikir ae beb, luwih afdal beb, ora iso. Dosa. Nek gak mbelo agama, gak mbelo negara, tak oleh, haram. Amalan yang harus dilakukan, diwajibkan oleh Allah dan Rasulnya, ya kudu dilakoni. Lebih dari itu kate ngelakoni sing sunnah tak apa-apa. Ini amalan sunnah yang diistimewakan oleh Allah dan Rasulnya. Apa yang paling afdal dari itu semuanya? Zikrullah, zikir kepada Allah. Jadi setiap sendi kita ini mempunyai hak yang harus disedekahkan, 360 kurang lebih setiap sendi-sendi kita ini. Ya apa caranya? Dikatakan yarka huma min rakaatid duha atau kama qala sallallahu alaihi wasallam. Itu semuanya bisa ditunaikan, bisa dilaksanakan. Daripada setiap sendi yang harus disedekahkan adalah dengan hanya 2 rakaat melaksanakan sholat duha. Jadi gak heran, Pak, wong sing ahli ibadah itu jasate kuat-kuat, sehat-sehat. Karena tatkala kita ibadah itu kita sedang melakukan suatu hal yang memang kita dicipta untuknya. Duduk kayak wali animang, Pak, digawe ibadah diciptakno, tapi kurang disampaikan malah justru maksiat. Ibarat api digawe untuk paku mami, digawe ulek-ulek, gawe nyambeli, rusak kabeh. Oleh sebab itu kalau kita mendengar manaqib Syekh Abdul Qadir Jailani, karena radhiyallahu anhu, kalau sudah zikir, Pak, munajat, ibadah kepada Allah, itu saking nikmatnya, saking lezatnya, bisa ihtilam sampai 40 kali. Bisa inzal, keluar daripada maaf sperma, maninya itu sampai 40 kali kurang lebih, saking nikmatnya tatkala bermunajat dengan Allah. Itu tingkatannya para wali, Pak. Nek kula ambek sampean ndak tutuk kuno. Pikiran sing elek tok baru. Pikiran sing mesum-mesum baru. Tapi karena aulianya Allah beda. Oleh sebab itu dikatakan orang-orang yang ahli ibadah itu nafsunya lebih hebat, lebih kuat. Makanya biasanya para kiai, para habaib bojone tidak cukup siji. Ngatasi soalnya. Sallallahu Nabi Muhammad. Gus. Iya. Tidak cukup siji, ngatasi. Krono beda, modifikasi ini awake jasad iki beda. Dan mereka mendapatkan ruhaniyah yang tinggi. Jadi jasad luwih sehat timbang sing ahli maksiat. Dan subhanallah, maksiat itu ancen nggarai
loro, nggarai rusak. Secara fisik yo nggarai rusak. Sampean perhatikno. Mulai apa judi, minuman keras, zina. Iku secara medis nek sampean pikir, penyakit kabeh, Pak. Penyakit kabeh. Judi ku nang pikirane iso kendang. Pirang wong kena judi moro edan kabeh. Al-baghdha wal adawah yang dibikin oleh setan. Innama yuridu syaitanu, apa dalam Al-Qur'an disebutkan bahwa sesungguhnya setan itu pengen membuat antar manusia, antar umat yang beriman itu saling bermusuhan dengan judi, dengan minuman keras. Konslet kabeh, Pak. Engko gelangi bojone dicekik. Ya, apa ini titul? Gelangi, kalungi, cincine, antinge, kabeh wis. Gak waras omahe sertifikate kathekno kabeh kena judi. Nauzubillah min kendeng-kendeng. Pemane minuman keras, Pak. Loro-loro, ndak kira umur dawa. Wis ngombe minuman keras. Pasti ono penyakit kok kanker opo, kok iki, kok tumor opo segala macam. Fala'iyadzubillah min dzalik. Zina apa maneh? Kena AIDS, naudzubillah. Kena iki, kena iku. Waduh. Yang jadi duduk fungsine digawe ngono. Ya wis, rusak acur. Sunnatullah sudah Allah mengendaki nek kon ibadah enak uripmu. Lihat mereka yang qiyamul lail. Oh, segar-segar awake. Dari sisi medis, orang yang bangun sebelum subuh itu awake kuat-kuat. Pemane kok potongane sampean ngene nggih. Tempal-tempal ngarit segala macam, tangi subuh meresapi. Kuat. Dan itu sehat. Malah justru yang subuhne telat iku awake lara pasti. Yang masuk angin, yang loro iki, loro iku, dan gak sehat secara fisik, sudah gak sehat sudah. Karena tatkala waktu isyraq atau waktu fajar subuh itu udara masih sejuk, Pak. Masih fresh. Dan situ ada satu udara termasuk daripada nutrisi atau vitamin istilahnya itu untuk badan kita yang tidak bisa kita dapatkan di waktu yang lain. Wasubhi idza tanaffas, kata ulama ahli tafsir itu. Di waktu subuh itu ada suatu rezeki yang diberikan oleh Allah. Tatkala kita mengambil nafas, itu membuat jasad kita sehat. Makanya nek mari subuh salat gak oleh makruh turu. Itu cuma masalah rezeki sedang dibagikan. Nek secara logika sopo pagi-pagi subuh-subuh nemen rezeki. Ya nek pikir masuk logika juga kalau kita ke pasar dagang segala macam gitu. Tapi kalau yang nggak keluar ke rumah tetap namanya, loh itu menyehatkan kalau kita sedang bangun. Sayyidah Fatimah Az-Zahra Al-Batul Putri Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam yang tercinta, turu mari subuh, ditanya Nabi Rasulullah kan disikil namanya, Bumi ya Fatimah, Bumi ya Fatimah, Ishhadi rizki Rabbiki. Tanya apa? Saksek lagi pembagian rizkinya Tuhanmu pangeranmu di waktu setelah subuh. Makanya kemarin Al-Fakir bahas sedikit masalah haji. Haji ini wong fuqara, apa itu sholat Jumat? Termasuk juga pahala haji bisa kita dapatkan di antara salah satunya dibilang man sholat subuh fi jamaah tsumma qa'ada yadhkurullah hatta tatlu'a asy-syams tsumma shalla rak'atain kanat lahu ka'ajri hajjatin wa umrah tamatan atau kama qala sallallahu alaihi wasallam. Sopone wong sholat subuh berjamaah. Mari ngono lungguh, gak langsung ngadeg, gak langsung turu, longgo, zikir sampai terbit matahari, sampai isyraq. Kemudian salat sunnah isyraq 2 rakaat, fi riwayat salat duha 2 rakaat. Alal khilaf. Kemudian dia salat 2 rakaat salat sunnah itu, maka pahalanya dia akan dapati seperti orang yang melaksanakan haji dan umroh sempurna kata Rasulullah SAW. Iso untuk pahala haji umroh bendino asal nek mari salat subuh sampai terbitnya matahari kula mbek sampean tetep lungguh no enggen sajadahe zikir kepada Allah. Kemarin juga Al-Fakir bawa satu hadis yang sama tapi beda riwayat, juga beda matan tentang masalah rezeki, bab masalah rezeki. Inna man sholat subh fi jamaah tsumma qa'ada yadhkurullah hatta tatlu'a asy-syams asra' lahu fi tahsilir rizq min alladhi yadribu fil afaq atau kama qala sallallahu alaihi wasallam. Siapa orang yang sholat subuh berjamaah wal afdal atau fi riwayah cuma sholat subuh kemudian duduk
sampai terbit matahari. Itu jauh lebih cepat dia bisa mendapatkan rizki daripada orang yang pontang-panting mulai tangi turu langsung dari rizki ke atik sholat. Na'udzubillah min. Karena rizki yang paling besar, yang paling utama setelah nikmat Islam, iman, ihsan, dan lebih-lebih adalah nikmat jadi umat Nabi Muhammad adalah nikmat sehat wal afi. Duwe akeh bu, miliaran, oma Mekah ke istana, loro setruk, gelem. Gelem napa ndak? Nauzubillah min. Enak loro. Jantungnya masalah kudu dioperasi nang luar negeri, nang Singapura, nang Malaysia, nang Brunei segala macam. Duwe miliaran, oma api, gelem. Larang saya Bu. Larang. Jadi disyukuri, dinikmati, digawe ibadah. Bano tambah sempurna nikmati Gusti Allah. Ya apa carane? Meloi aturane Kanjeng Nabi Muhammad. Aturane Nabi Muhammad, syariat Nabi Muhammad iku wis paling sempurna. Gak kurang-kurang wis. Ono hikmah zahir batin, sampean paham ndak paham, sampean ero gak ero, iku ono hikmah, ono rahasiane, kae zahire kae batine. Saking kula mbek sampean kurang ilmune. Kurang semangatin oleh ilmu. Kok digoleki temenan Pak, geleng-geleng Pak syariat Kanjeng Nabi Muhammad. Contoh bisa, apa disunatno nek melbu hammamat toilet kok kudu gawe sandal. Itu secara medis menghindari penyakit Pak. Sunnah gawe sandal. Kalau dari segi yang lain itu juga menghindari daripada masuknya jin, agar gak ketempelan, agar gak kesurupan. Di antara sebagian para hukama mengatakan seperti itu. Karena al-hammamat toilet atau jeding iki Pak, nggene setan, nggene jin, nggene iblis. Disunakno nutup kepalae ambek tutupan, mbok iku anduk, mbok iku kopiah, sikile dikai alas, kai sandal. Iku sunahe mlebu kamar mandi. Karena jin iku nek gak mlebu lewat sikil, mlebu lewat endas. Tapi di satu sisi juga secara logika kalau kita melihat sisi dohirnya, itu menghindarkan yang pertama dari sisi penyakit. Kok modeli stroke, rematik itu ngatu. Soalnya biasa nih keramik ke ubine jeding ini luwih adem timbang ubin di luar kamar mandi. Jadi bano ndak kaget sikile karena saraf-saraf itu semuanya ada di telapak kaki. Terus bisa ndase ditutupi supaya apa engko yang ono seumpama koyo binatang atau opo itu gak langsung menceluk nang kepala atau kotoran atau opo karena dia masuk ke dalam ruangan yang jarang dimasuki jeding. Masuk sampean bendino lho ngono jeding iktikaf. Ya pasti ini mek kodil haja sak cukupe. Wah, wis sempurna. Gak kena dipikir. Sing jelas akeh ilmune, gak asal-asalan. Allah bi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang paling sempurna. Sudah wasba alaikum ni'amu dhahiratan wa batinah. Dhahiran wa batinah. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum al-Islam dinan. Iku gak Quran, Pak. Nikmat ono iki, nikmat Islam, iman, ihsan Nabi Muhammad iki dinikmati. Duwe pangeran Allah iki dinikmati, Pak. Ojo cuman gawe sambat. Ojo cuman pas gak iso bayar bangkrut iku, bang mekar, bang titil iku. Waru ibtihal munajat ya Allah. Gak iso bayar ya Allah. Ya apa ya Allah. Oke, sallallahu Nabi Muhammad. Pas ruwet teko, sopo saya iki ngoten, Pak. Gak kenal aku wingi nang ndi. Pas enak ibadah. Jadi pas ruwet dibantu ditolong ngambil pangeran kayak syafaat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ojo pas tepak loro tok ndolek dokter, Pak. Pas tepak loro ndolek obat. Wingi-wingi gak silaturahmi, wingi-wingi gak teko. Pas mumet, waduh, kutu iki. Nang Gusti iya iki terus ditambakno. Gus cek lan Gus nasi Mas. Wingi akeh duwe dak rene. Sallallahu Nabi Muhammad. Jadi kita ini harus jadi hamba-hamba yang sejati. Bano selamat, bano enak uripe, Pak.
dunia akhirat enak, nek ibadah ngindari maksiat iku enak. Apa wis duduk nang model maksiat pasti ndak enak. Zahir batin ndak enak. Nok dunia ndak enak, apa maneh nok akhir. Innal ladzina dikatakan dalam ayat Al-Qur'an walladzina amanu ashaddu hubban lillah walau yaral ladzina zalamu idh yarawna al-'adzaba anna al-quwwata lillahi jami'a wa anna Allah syadidul 'adzab. Itu tatkala orang-orang yang sombong yang enggak mau ikut dengan aturan Rasulullah, gak melok agamane Rasulullah, mentang-mentang malang kerik. Iku tatkala nanti fi yaumil mahsyar fi yaumil qiyamah walau yaral ladzina zalamu idh yarawna al-'adzaba anna al-quwwata lillahi jami'a wa anna Allah syadidul 'adzab. Segala kekuasaan, kekuatan hanya miliknya Allah. Nek kula sampai saat ini nang donya seiso, Pak. Dikai Allah ikhtiar. Ikopnya ditunda dan juga nikmatnya balasan api ya ditunda. Kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yaumal qiyamah faman zuhziha 'anil nar wa dakhala jannah faqad faz wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Setiap yang bernyawa pasti mati, Pak. Kula bersama ini pasti minggat wis engko tekan dunya ini. Pasti. Bilang tahun mana? 1 tahun, 1 tahun. Bu, 1 tahun mana? Wis pasti minggat, Bu. Masih yo ngombe jamu awet muda. Waduh, ping 10, ping 80 bendina tetep mati. Nggih napa nggih? Kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yaumal qiyamah. Engko balasan iku nang akhirat, Pak. Ono ceritane terus ahli maksiat. Iku Beb, gak tau sholat tapi sugih, Beb. Ya itu ukurane sugih tak sugih iku terus sing ahli ibadah kudu sugih ngoten. Ndak, Pak. Terus sing ahli maksiat kudu miskin ngoten. Ndak, Pak. Malah justru kadang ambek pangeran sing kafir sing ahli maksiat kadang diwenakno nang donya iki. Rono kok dak enak blas wis sampai selama-lamanya wis nang akhirat. Nang donya kadang sing beriman, pemane sing pangkate gede-gede pemane Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iku dak mangan pirang-pirang dino, Pak. Dikanjel waktu wetenge. Di satu sisi itu ujian untuk mengangkat derajat, di satu sisi gawok biar mereka gak kerasan nang dunya. Pengen cepet-cepet nang akhirat. Wis dunya ngene iki ceritane ruwet, mumet, bulet. Itu tempat tinggal terus kula besokan enak-enakan, koyo wong kafir, koyo wong maksiat ngono, wong fasik, munafik ngono. Gak gelem ibadah, ndak salah, iku lak bahimiyah, iku syaitoniah iku. Koyo binatang iku. Kok setan niku gak gelem aturane pangeran niku, gak gelem ajarane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sak udele dhewe, sak enake dhewe terus gak gelem ibadah, gak gelem ngaji, gak gelem salat, gak gelem selawat, gak gelem apa-apa wis. Hoyal terus uripe wah. Mancing, ono ini terus selfie update status, waduh ngirim nang tanggane panulur ati, terus rono maning waduh. Nauzubillah min dzalik. Aja sampai kita hidup di dunia ini untuk supaya nanti di akhirat itu seneng terus, Pak. Makanya tidak apa-apa, masih tidak enak titik-titik tidak apa-apa wis. Nabi Muhammad itu tidak apa-apa. Omah yang apian kurang sampean kabeh, Pak. Aduh gue sepeda motor, sepeda pancal udah tuh Kanjeng Nabi. Soro sampean urip zamane Kanjeng Nabi. Karena Rasulullah SAW kharaja minad dunya wa lam yashba' min khubzis sya'ir. Kemarin Al-Fakir bawakan hadisnya. Rasulullah itu metu tekan dunya, sedo meninggal tufi, belum pernah perutnya itu kenyang daripada roti yang keras. Duduk roti kulo ambek sampeyan enak ono donat, ono coklat iki. Rasulullah gak tahu mangan ngono nang donya. Gak tahu. Wong paling soro uripe ku Rasulullah, Pak, tapi paling nikmat uripe. Sallallahu alaihi Nabi Muhammad. Oh iso niru Nabi Muhammad enak sampean. Kula ambek sampean swambat tok. Duwemu terus nang pangeran. Ya Allah, ya Allah. Ya apa ya Allah? Ya apa aku salat ngaji aku web. Wis istighfar web selawat donya manis sing dijaluk-jaluk akhirat ngoten. Ndak apa-apa. Rasulullah dak duwe. Sampeyan sing apik ku. Sono cendeloe. Rasulullah gak ada lawangi omahe. Gak ada lawangi Nabi Muhammad itu pintunya. Gak ada sing jaga. Iki omahe pemimpin dunia akhirat lho, Pak. Omahe pemimpin dunia akhirat. Bahkan Rasulullah waktu meninggal itu sik duwe utang. Sampai akhirnya baju perangnya itu digadaikan atau dijual untuk bayar utang. Menunjukkan apa? Biar jadi Nabi Muhammad itu udah ono hujjah. Karena wong sing sugih, saleh, mlebu surga iku paling budi, soalnya hisabe dawa. Nek nang Indomaret sampean blonjong ngentekno kabeh, borong, ya suwe nok kasir, Pak, siji-siji dihisab.
Ngene apa nggih? Iki odole piro, minyake piro, coklate piro, wah segala macam suwe kate metu tekan Indomaret. Apa? Soale nggawa wake barang iki. Nabi Muhammad enggak. Jadi pantas awal yang pertama kali masuk ya apa dalam Sahihul Tiba dalam doanya. Wa adkhalna ma'ahum fi kusulih fa inna awwal man yadkhuluha fa inna awwal ma yanziluha. Krono sing paling pertama mlebu, sing paling pertama manjing ngincakno sikile nang surga. Lha apa? Soalnya Nabi pemimpin dunia akhirat dan gak duwe apa-apa anjene. Dan ono tuntutane, kate dituntut tekan ndi Nabi ku. Bab masalah dunya. Nah iso. Dikatakan juga mukjizatnya Rasulullah lebih unggul, lebih besar daripada Nabi Sulaiman. Karena Nabi ini juga ditawari oleh Allah, bahkan melalui para malaikatnya. Bahkan bukan sekali dua kali untuk jadi nabi dan juga jadi raja dunia, tapi Nabi Muhammad memilih untuk jadi nabi dan jadi hamba. Sehari kenyang dan sehari lapar. Iku Rasulullah SAW. Nabi Sulaiman jadi nabi ambil jadi rojo sik kalah pangkatnya ambil Nabi Muhammad. Apa? Nabi Muhammad tak gelem ambil dunya. Sallallahu alaihi Nabi Muhammad. Nah kalau misalnya kan ibadah kayak ndelek dunya. Ibadah sih kayak ndelek Nabi Muhammad dak blas teko iku donya dadi emas gunung iku. Wa kaifa tad'u ila dunya daruratu man laula lam tukhrij dunya minal adabi. Teko nang Kanjeng Nabi kudu waktu Nabi cukup, Pak. Teko nang Kanjeng Nabi waktu Nabi dak iso mangan ping 3 dina. Wetenge diganjel waktu ping 3. Diganjel waktu 3. Teko nang Kanjeng Nabi. Aku diperintah oleh Allah. Kalau engkau mau wahai Muhammad aku jadi gunung emas, engkau jadi orang kaya raya. Nabi ngomong apa? Ndak blas. Ya sithik-sithik tak cuil. Kayak itu kus panganan, enggak Nabi Muhammad. Telung dino lho tak mangani. Nek kalau mbek sampean, iya gak wingi-wingi kon niku. Ya. Aku wingi-wingi, aku ngenteng-ngenteng. Iku ukuran iku lek sampean, Pak. Tapi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam memang betul-betul uswatun hasanah, manusia sing paling mulya dunya akhirat karena wa innaka la ala khuluqin azim. Dan Nabi Muhammad Pak itu sayyidus sakirin, sayyidus sajidin, sayyidul musallin, pemimpin orang-orang yang syukur, pemimpin orang-orang yang sholat, pemimpin orang-orang yang sujud Pak. Ibadahnya Nabi wah luar biasa, sering poso, sholat itu wah hobi Nabi, sumpah titik sholat. Pemane nek bengi hatta tawaromat kodawah, sampai kedua kakinya bengkak. Yang kemarin Al-Fakil bawakan hadisnya, Nabi ke istri biasanya di pelepah kurma, tempat tidurnya Nabi ku pelepah kurma mak dulu kasur kok kula sampean pelepah kurma ditumpuk loro kayak ibarat nek ngene iki pelepai klopo ditumpuk loro waktu iku dilipat papat ditumpuk papat ambek bojone tangi Nabi mek kebablas gak iso tahajud takok iko nopokno kasurku iki tempat tidurku iki dibilang tak tambahi maneh tak lipat ping papat Rasul ban rada enak turun balekno langsung kayak wingi rong lipat wae krono ganggu aku sampai aku kate ndak iso ibadah nang Gusti Allah sampai aku kate ndak iso qiyamul lail krono enak turuku. Dadi Nabi Muhammad dak kelem enak-enak nang donya pengen supaya bisa ibadah dan itu kenikmatan yang sangat luar biasa. Sampai bengkak kedua kakinya sujud ambek nangis ruku ambek nangis jalukno umat supaya mlebu surga pejuang temenan Pak. Al-Fakir baca daripada hadisnya yang mana kita tadi itu mukaddimah Pak berdoatul istihlal apa krono hadis sing tak waca iki bab masalah surga mbek neraka. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam al jannatu aqrabu ila ahadikum min syiraqi na'lih wan naru mithlu dzalik. Ketahuilah kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam surga iku cedhek nemen nang awakmu lebih dekat daripada satu pasang dari sandalmu. Sandal iki ono loro, satu sama yang lain saling berdekat. Soalnya dua kaki ini satu jasad Pak. Nggih napa nggih? Nek tangan ngono sik ado Pak. Ono batese, ono spasi ini yaitu dihalangi oleh badan kita. Nek sandal iki kabung nok nisor ngeten. Iku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan surga iku luwih cedhek nang awakmu timbang sepasang sandalmu dan neraka juga sama seperti itu. Pengen mlebu surga? Pengen apa badan? Wampang Pak, kau wampang kak soro mlebu surga itu. Apa mana tingkatan yang pertama surga itu syuhada. Syuhada itu syuhada dunya wal akhirah lagi.
Sing betul-betul membela agama Allah karena Allah dan Rasulnya di medan perang bersama melawan orang-orang kafir harbi yang memerangi umat Islam, langsung surga. Buat contoh kalau di dunia ini yang sampai sekarang ini ada di Palestina Pak, khusus jelas wis sing dilawan wong-wong kafir Yahudi. Nek sampean langsung pengen mlebu surga ya wis melok kono wis. Kelem. Sallallahu Nabi Muhammad. Pada ruwet nang dunya Pak. Ya napa? Hah? Sahabat Nabi dulu diomongi, "Ya Rasulullah, kalau aku langsung maju ke sana, aku gugur di medan perang, apakah aku langsung masuk surga ya Rasulullah?" Dia bilang, "Iya." Rasulullah ini kayak ngontrol barisan pasukannya mau perang ini Pak. Iki ada satu pemuda ambil mangan kurma mau, "Ya Rasulullah, aku langsung maju dono, terus aku gugur di situ, aku meninggal di situ, langsung mlebu surga aku naik mati." Dia bilang sama Rasulullah, "Iya, tentu kamu masuk surga kalau kamu betul-betul berjuang karena Allah." Rasulullah minggir titik, sahabat iki ngomong semangan kurma arek enom gak ate ngenteni entek kurma kabeh iki kesuwen wis tak buak pengen mlebu surga langsung mlaku dhewe Pak, dipecut iku kudae langsung diterabas musuh. Rasulullah durung ngomong gerak untuk masuk berperang ke sana. Iki pemuda kurung aku mlebu surga ya lo, langsung melayu ijenan sampai gugur di medan perang. Ditanya, "Lu ada pemuda?" "Sudah, jalan ke sana sebenarnya." Kata Rasulullah SAW, dia masuk surga seperti yang dia inginkan. Jaminannya tekan Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Tak tawari makanya sampean kelem mlebu surga. Sallallahu alaihi Nabi Muhammad. Beda Pak, kula sampean iki ambek sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Sing gampang-gampang ae wis. Ya apa carane? Ayo wong tuane diperhatekno. Baik yang sudah hidup ataupun yang sudah meninggal. Yang masih hidup ataupun yang sudah meninggal. Perhatekno kabeh. Bakti yo. Sing urip, ayo ya apa carane betul-betul perhatikan. Apa sing dipengeni wong tuwa dikekno kabeh. Kemudian nek sing wis sedo meninggal ya ditungakno, diwacana Yasin, diwacana tahlil, diwacana la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, rabbil lidzunubi wal walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira puantino tiap waktu tiap saat tiap ono waktu wis kiriman terus donga iku. Ojo ngenteni setahun pingsan ngenteni hol tok rek, gak. Ojo seminggu pingsan ngenteni diziarahi, seminggu pingsan Allahumma nek kula mek sampeyan iki ziarah. Ziarah napa ndak nek wong tuane sedo? Seminggu pingsan nggih? Seminggu. Ono sing sak ulah pingsan, ono sing setahun pingsan. Lali ambek wong tuane. Lho opo anake? Lali ambek wong tu. Terus ya opo nek kula mbek sampean sedo kabeh? Anak kula mbek sampean iki opo nyomok ngene ndak? Pegah dilewati tok ngene. Kuburan pinggir dilewati tok. Anak durhaka. Nauzubillah. Ya apa? Penjemu alhamdulillah. Sampai pentahun pingsan. Saulan pingsan durhaka Pak. Kecuali bapak kula atau mak kula sampean kabeh waduh dikuburi atau waktu haji umroh meninggal dikubur nang Mekah. Itu ndak apa-apa, penting ditungano. Nyambung. Iki wis gak tau ziarah, gak tau ndonga. Mana durhaka ya. Gak bakal sukses dunia akhirat. Pengen mlebu surga ya gampang mana carane? Anak bojone diperhatekno. Pengen mlebu surga ya gampang carane umat Kanjeng Nabi diperhatekno. Pengen mlebu surga ya gampang carane sing akeh salat, sing akeh tobat, sing akeh salat, utamane cedhak ambek Kanjeng Nabi Muhammad, sing buka pintu surga iku Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Panjang riwayatnya. Dalam hadisnya, aku yang pertama kali membuka pintu surga. Sampai detail hadis Rasulullah. Duduk dorong ini, sing buka pintu ini pertama ini, sing buka ini. Itu Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Al-jannah mahrumun. Jannah itu diharamno bagi siapa yang mau memasuki sebelum Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kita digolongkan bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sehingga masuk di belakang barisan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, masuk ke dalam surga tanpa hisab, tanpa adab, tanpa iqab dan tanpa daripada ujian, malapetaka, dosa dan lain-lainnya, sehingga menjadi hamba-hamba yang baik, yang istiqomah sampai husnul khatimah. Amin ya rabbal Rabbi fanfa'na bima 'allamtana, Rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, Rabbi faqihna wa faqih ahlana,
wa qarabatin lana fi dinina ma ahlil qutri unta wa takar rabbi wa fiqna wa fiqhum lima tartadi qawlan wa fi'lan karama warzuqil kulla halalan daima wa akhilla atqiya ulama nuhdha bil khair wa nukfa kulla syarr rabbana aslih lana kulla syu'un wa akirna birridha minkal uyun wa qdi anna rabbana kulla diyun qabla an ta'tiyana rusulal manun waghfir wastur anta akrama man satar wa salatullah tabshal mustafa man ilal haqqi da'ana wal wafa bi kitabin fihi lin nasi shifa wa alal alil kiram syurafa wa ala sahbil masabihil hurar Allahumma hdina bi hudak waj'alna mimman yusari'u fi ridak wa la tuwallina waliyan siwak wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa asaq wa hasbunallahu wa ni'mal wakil wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin.